Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakakilala nila na tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadala.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutungo ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kaong gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di magbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nakatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos na tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa sakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang nakatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitay na sulat sa Biblia ay may kabanalang pinakikilala ng medyumidad.
katin kosang kaisipan antimo kang Kristo Jesus. Papakit yang kababan ating kabiasnan lugod ingkayang panintunan. Uling ninuman ingati yung makisan metong king tune kabanalan iti mamungayang tagumpe ampon kaligayan. Ing kapayapan ampon nitang lugod na nitang metong nga Diyos kay kayuyang tanggapan king oras sa iti. Kapamilatan na ningke kayong pamiyabe-yabe pamisasan metong ketang metong nga Diyos pamiugneug na daringke kayong karalungan ilading meging ngeran ko bang pati pa ke kayo. Banting upayang makiyagom, makisan metong kinganggang katutuan ampon katuliran. King oras sa iti ing balang metong mu ingke kayong kaisipan. Meging metong laring ke kayong panandam, metong augnayan, king metong amayupayang Ginoo. Binating yu at gilutan yu ing nano mang mal karing biyeyo. Pengiling ye ingaldo ning sabat. Uling iti, ya ing katungkulan ning tao, ing poryane ampon samban, itang mayupayang Ginoo, king panga espiritu na ampon king katutuan. Uling iti, ing mabilog ng katungkulan ng tao, mabilog king kayang kaisipan, mabilog king kayang puso, mabilog king kayang kaladwa, ampon king kayang pangataw. Iti ing tune akapamintuan, aparapat na nitang Ginoo, banting upayang tuneya at ganapyang tumula kay kayo. Pablasang ikongan kingke kayong pangayatyo mialiwang kaparalanan ingke kayong pangayawos kingke kayong kasalpantayanan. Kapamilat ang dareting kapagsubukan, adaratang amialiwa karingke kayong biye. Mayawos kayo, hinglagyo na nitang nuwan. Ating mayawos, king kapanandaman,
ating linapit. Hingati yung problema kapag subukan. Adinatang karing karelang biye. At kapamilatan naniti. Mika ating patutu. Karing balang kasarilinan. At kinguli naniti. Ya itang pamagsimula na. Ningke kayong kasalpantayanan. Kinglagyo na ning espiritismo. Mialiwaman ingke kayong kaparalanan. Apangayawos. Kinglagyo ning nuan. Mialiwaman, ingke kayong kapaniwalan. Bayo kayo miras. Kinglagyo ning espiritismo. Dapat pakatandanan nyo. King Diyos, metong kayo mo. Pangaras king Ginoo, pare-parew, pante-pante, inglawe na kekongan. King ati yung kapaniwalan nyo, kasalpantayanan nyo, nalalawen ng Ginoo. Ingati yung kabilyan nyo, karing balang biyay. Malukaya man, ampon mabandi, pakatandanan nyo, ing Diyos, pante-pante mo, ing lawe na kepo. Kinguli na niti, king oras sa iti, ing Diyos, binayang matutula. Uli na pablasang, metong mo, ingke kayong panandam. Metong mo, ingke kayong kaisipan. Metong augnayan, papunta, king mayap yung kapagnasan. Dapat, nung atin na kayong kapaniwalan, kasalpantayanan, karing balang ke kayong kasarilinan. Nung alang pamisasan metong, iti miyalang kabaldugan. Nanong ulaganan ningke kayong kapanwalan, nung kabyasang makiyabe, makiyagong kareting ati yung dakal. Mitatagya ingke kayong kasalpantayanan, mayawas kayo kimyaliwang kaparalanan. Dapat naburing sabian. Yari na ingke kayong katungkulan. Nune pa man, kingalang patugot, itinang kapag-aralan, kabyasnan, kingalang tuknang, ke kayo daratang harapan. Nunga niya, mag-aral kayo. Kilalanan nyo, ampon, pakibaluan nyo. Ding tune kautusan, dapat yung tukyan, ampon lakaran. Nananye itangke kayong kapanwalan nung alang pamakyabeng daratang amayayakit kekongan.
Kot na niya ing balang sarili yung. Bakit kailangan niya? Nanong ulagana, nanong ibyena, karing balang sarili yung. Bakit kailangan kayong makisanmetong, karingke kayong kapatad? King kasal pantayanan, antimong talasuyo na ni kanggin. Nano ing malyari ng ibayo, nano ing malyari ng ibye, akapagsulungan karimbalang ke kayong kasarili na. Tatalan king mesa, busni may santong kasulatan. King Roma 12:16. Yang kakong daralan. Tao Roma 12:16. Magsaya king kapanayan, mapibabata king kasakitan, mapaniti, tapat king pamanalangin. Wait po. 12. 16 po. Misan metong kayo king nasa king metong at metong, eyo bibili ding isip yu karing bage kapalaluan, nung tumulad kayo karing bage mga baba, eko sa mga biyasa, kingkekong sariling pamanlibak. Pamibalak. Ita po. Pamibalak. Salamat kingati yung kabyasnan, amiya pagkekongan. Lonyo, ingati yung aramdaman yung. Dingati yung makisan metong karing balang kautusan kaburyanan itang Diyos, nano'y malyaring mayakit karela, nga na, milako itang ati yung kapangalaluan. Uli na pablasang magisan metong yaking mayap, mikatin neng kabyasnan, atin neng pamangiling, atin neng pamangawat king kayang kasarilinan. Iti mitulad ja karing bage ang mga baba. Ala na yu itang kayang ketasan na lub. At itang kayang sariling pamibalak, nune iti minarapat ilelena. Nune makirandam ya, ampong makiyagom ya, makisanmetong ya, karing kaburyan daring dakal. Uling iti mayapyang kapagnasan, ampong babiyayang kapagsulungan. Dapat ingginuat inya naman panabilin, kareting ati yung anak ng talasuyo alalakad. Lalakad king kayang lagyo, ayatin ng pamisasan metong. Nanoing kayang panabilin, ampong utos na, pasibayo, king mumunang Korinto. 1:10, yang babi.
ana po kening mumunang Korinto 1:10. Ngeni pagamuamu kuke kayo, kapatad. King pamamilatana ning lagyo ning Ginu, tang Yesu Kristo, king manyabi ko ngan, metong mong bage, at alasang pamidaki-daki ke kayo, nung magbili ko sa aking tune pamiyusig, king metong mong pamisip at king metong mong kayatulan. Salamat. Ing katutuan sa sabian ko kekongan. Pakatanda na niyo. Ngening atin ng kapaniwalan, kasalpantayanan, karing balang kasarilinan. Atin ng pamisakop, ampon atin ng pamisasan metong naning panabilin na, nanong sinabi na ning Ebanghelyo. Nga na, pangaras ke kayong mikakapatad, king iglesia, mga mano kayo. Manyabi kayong metong mong bage. At alang pamidake-dake. Metong mong kaisipan, ampon kayatulan. Uli na pablasang ing ginuing buri ng mayakit ke kong sablang talasuyo na. Nung atin nang ganap a kapaniwalan, ayati yung manatili karing ke kayong balang panandam. Emo bukod iti, mimiralya karing balang pusoyo. Pakatandanan nyo, ingke kayong pamikiagum, pamakyabe, karingke kayong kapatad, kingke kayong kasalpantayanan, iti ating antabe na, patnube na, ning banal ay Espiritu. King kapamilatanan iti, nanoing buri ng akit nitang Diyos, ngening makisan metong ka, makiabe ka, antimong talasuyo na nitang Diyos. At ing katatawlan, king mumunang Pedro, 3:8. Ana po keng mumunang Pedro 3:8. Katatawlan iko ngang magmetong ko sa aking pamisip, malunusan, mikakalugudan timong mikakapatad, mapamakalulu, mapagkumbaba, isip. O itap. King uli na niti, ngening atsuna ing balang katao, makapasakop ya, king lagyuning ginong. Nga na, sana mabiyasa kayong maging malunusan, malugod, karing lupa yung tao, ating pamagpakumbaba, metong mong kaisipan, ating katapatan, kingke kayong kapamintuan. Mikaating ko sanang kaisipan, antimo kang Kristo Jesus. Kinguli na niti,
ing tinapeng alang lebadura, ke kayuya miyapag karapan niyo. Pakikwanan yung simsiman yung ingati yung diwana ampon laman. E bukod sana, ingat yu kayong makirandam. Iti parati yang mababanggit, kingke kayong panimanman ampon pakirandam. Dapat yung tao, ganap yang mapangalingwan. Ding kabiasnan, aral, iti, balik-balik, ulit-ulit. Uling ingka matutwanan, bugbog na kayo. Karing sablang nga manong. Dapat. Ating kakulangan. Ang mababatyo. Karing balang dapat yun. Kinguli na niti. Pakikwanan yung makapaniti kayo, makapagreformaya, ing balang katao kaya kayo. Pablasang ing Diyos, lalawe, nung nanuman, ingati yung piblas yung, ingati yung mayayakit. Nune ing Diyos, lalaweya, kakilub-kiluban. Makyabe kayo, makiyagom kayo, makisanmetong kayo. Pablasang inginung, makyabe, maksanmetong kareting ati yung pilubluban, amit mong king kalingas-ngasan. Ing Diyos, makisanmetong ya, karing malinis at mayap apilubluban. Pakatandanan nyo, kinguli na ni tangke kayong pamisasan metong numanti kabayat karagul ingke kayong pupusanan. Iti maging mayanyang antimong patpat. Uli na pablasang enadwa at lu, ingati yung bubot. Kinguli na niti, dakal pang kabiasnan, ingati yung miyapag garapan niyo. Sana man ang daman tikal, ing balang metong, sana painawa, ampon tutok ng, karing mayap adapat. Pakikwanan yung ingbalang metong hitang keka yung pakiabutan iyang ganap amiyabye miyaduang karing keka yung karalungan. Kinguli na niti ilang lugod ampon saupo. Sana mga lingwan ing balang taong ketang metong nga Diyos anti mong pamipasalamat kilubnan itang patingapon. Kayo tutok ng kingke kayong pamagnobena maging dingke kayong kapatad ayatsuking lagyuning kapanandaman, iti parati kong sasabyan, ke kayo lang iyabe, kingke kayong karalungan. Kinguli na niti, maging matatag ko sanang, kingke kayong kasalpantayanan, na numang kaparalanan ingke kayong pangayawos, king lagyuning espiritismo,
may gityusan ang patutuwanan, ing tunay kabanalan, ing tunay pamakyabe, king lagyuning nuwan. Uling ing katutuan, ing tunay makisanmetong king tunay kabanalan, nga na mamungayang tagumpe ampon kaligayan. King lugod ampon saup na nitang Diyos, at ing patnube na ning Espirito'y Santo, lagwan na kayo. Magandang umaga po, mga kapatid sa pananampalataya. Tayo po ay
nagtipon-tipon upang tayo ay sama-samang pumuri sa ating Panginoon na siya po ang nagbigay ng buhay sa atin. Napakaganda po ang mensahe ng isang banal na espiritu na ibinigay po sa ating umaga tungkol sa ating tema o paksa. Pag-aralan po natin, tayo po ay dubugtong sa aral na ibinigay ng banal na espiritu. Sapagkat ang ating tema ay binigyan po ng referensya na nasa Biblia. Ang tema natin, pagkakaisa sa pagkakaiba-iba ng diwa ukol sa simulain ng Espiritismo. Ang paksa natin, pagkakaiba-iba ng diwa. Ukol sa simulain ng ating kapatirang espiritista. Ang bungad ng banal na espiritu, ang kanyang tinuturo, ang sabi niya, dapat ay isang kaisipan. Isang kaisipan. Pag sinabing isang kaisipan, lahat po tayo, ang ating susundan, ay isang paniniwala lang. Isang padron lang na dapat nating sundan. Hindi sa pagkakaiba-iba. Kasi kung iba-iba, tayo po ay magkakapatid, sama-sama, nagkakaisa, tapos ang ating paniniwala, ang ating pagkaunawa, iba-iba, parang magulong tingnan. Magulo eh. Hindi. Sabi ng isa, ganito. Sabi ng iba, ganyan. Sabi ng iba, ganyan. So lumalabas, doon pa lang, hindi na kayo nagkakaunawaan. Pero kung ang sinabi ng isa, batay sa batayan sa Ebanghelyo, ganito ang kanyang kahulugan, ang iba ganun din. Ang ilan ganun din. So walang problema. Nakakasunod tayo sa sinasabi ng Banal na Espiritu na iisang kaisipan. Pinatunayan niya sa banal na kasulatan, malinaw na pagkakasulat ang kanyang pinabasa sa Biblia. Ano po yung pagkakaisa? Ang pagkakaisa po ganun yan eh. Parang sangkap ng ating katawan. Ang sangkap ng ating katawan, iba-iba. May kamay, may mata, may tenga, may paa. Pero sa isang sangkap, ang sangkap ng isang bahagi ng katawan nasaktan. Halimbawa, ang isang daliri, naapakan mo. Sabi ng bibig, aray, napakasakit naman. Ibig sabihin, lahat ng bahaging nasa katawan natin, damdam nila ang sakit ng isang maliit na daliri. Ibig sabihin, ang marami may malasakit sa isa. So nangangahulugan, ang pagkakaisa, ang isa ay para sa lahat at ang lahat ay para sa isa. Pinatutunayan po ng Biblia ang salitang ito. Na ang isa, damdam ng lahat at ang damdam ng lahat ay damdam ng isa. Pinatunayan po sa sulat ni Apostol Pablo. Tingnan natin sa screen na, yung isang talata sa unang Korinto 12:26. Ang sabi ko, ang isa, damdam ng marami, at ang marami ay damdam ng isa. Nasa Biblia po kaya yan. Tingnan po natin na. 12:26 ng unang Korinto. Ganito po ang nakasulat eh. At kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nangagdaramdam.